North Hanreng Dolamara angkang thengpi kanghu atum akele kilit asonsi theklong. KHA Rongkhang longri amei arpu kachelar. Usoka pen Niraj Priyam Gogoi aphan karchopon. North Hanreng Dolamara angkang thengpi kanghu atum akele kilit asonsi theklong. Tarapung pen kanghu athengpi kevanbom un ahut Aru niphai 25 arni tovar ebeng along kachingkoi abirta longdun. Pinpur dame hako ke Tarapung ahavar henlo thengpi ke-ongnei pusi chethangplup. Lapen hadak Dokmoka Forest keparlo Tarapung along ta forest do sitame hadak Dokmoka Forest pen pusitame ningkan 20 bak dolo sitame kelangdam abang ave, nonke forest ahem anta avelo. Bangso pen ajoksi Duarbagori Nilip along ongdung abangphu atum Tarapung ahavar along ke forest ave pu pen ajok aningkanvang ta thengpi kanghu ijo along kum 10, 20 bak do. Ajo apor kevang sitame Dolamara Range Forest pen pusitame kelangdun ave. Bangso pen langdam pulote forest saikhi atum arlo arlo kachingki chepalamso dokok ta thek pule pudet ta hinonelo. Athema Tarapung along thengpi kanghu ke non ningkan 20 bak dolo sitame kenepdun ave. Non rat atum atheklong prong lo. Athema Tarapung pen kanghu athengpi Aru niphai 25 arni tovar ebeng along kachingkoi theklong prong lo. Lasi non Tarapung ahavar anampi ke non bapjorman vangphre anvetlo. Sitame Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame Forest Department aphan thangta kelang chariji aphan ardi pipe. Lapuson le pute Karbi Anglong anampi ke thengpi kethe ke avepinpo. Non ta Tarapung athengpi ke Bogaghat alomsi abeng koi cholo, lasi rat atum non kaningri hangjo ke Tarapung anampi ke kevirlo pusi ningri jolo. Lasi non pen ke Karbi Anglong Autonomous Council pen kelang kachari kenangsotlo pusi ningje ringti. Athema non joijoi pen birta kelong ke non kanghu athengpi tovar ebeng along kachingkoi athengpi along ta forest atum kachingki dundetlo, lasi nepnedetlo pusi ongdung atum chethan ringti. Lasi lapuson inut banghini a forest asaikhi atum kachingki palamso joijoi dokok ta Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu CEM Doctor Tuliram Ronghang langding poma puta rat atum pen ningje ringti. News Report, Public TV Karbi Anglong. KHA Rongkhang longri amei arpu kachelar. Kedamtang Jangmi niphai 15 arni KHA atiripi ahin pen kethek aro achiklo ejon angbong alongri tin along anta Karbi Honghari amei ansose kapangtang ponji aphan klembang arpu kachelar pon phruiji aphan KHA atiripi ahin pen hukum kipi pon ateng pensi pini Aru niphai 28 Kolonga Umaha Rapati Sarhabe asaihem along Rongkhang longri amei klembangphu bangphi atum arpu kachelar amei ingni ponlo. Labangso amei along KHA tiripi ahin pen kachetongdun bidi sarpo Sar Borsing Terang, dunmeiphu Sar Chandra Sing Kro, Longkiram Teron, Hemari Rongphar, Amor Hanse, Biren Teron lapen pachethang chunbang Sar Mensing Teron alanglitum chetongdun puthot labangso Bidyaram Timung pura habe alangli pen chenglok ongdung armu chetongdunsi mei pangcheng ponlo. Sar Chandra Sing Kro ahin pen mei chari pon lapen Sar Rupon Sing Teron ahin pen mei alamthe jai pon. Lapen non kevangji Karbi longri amei, Rongkhang longri amei along ansose kapangtang ponji aphan pini amei along pen meiphu arpu chepek pon. Meiphu lake Sar Rupon Sing Teron alangliphansi pek pon thulo. Kongchunbang lake Sar Biren Teron alangliphansi pek ponlo. Laso aphi mei along Karbi Honghari amei kapangtang ponji aphan kenangsot kenangsot alamthe chethan chimum pon. Mei ingsamjin pen pajut ponlo. Nelitum apherangke pen birta nangpale. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Non hetjong HSLC 2023 asatlang along Karbi Anglong District along topper kelongdun abangphu Niraj Priyam Gogoi aphan Usuka Tiripi Amei pen karcho padopon. Den Arong Mount Sinai School pen HSLC asatlang kachepa-undun abangphu Niraj Priyam Gogoi aphan Den Arong along kedo methang ahem along an paledamsi Usuka asong pen Karbi poho, sorai, kolom lapen certificate pen karcho padopon. Niraj Priyam Gogoi pen HSLC asatlang along mesen angthek kelongdun pen Karbi Anglong aphan nongme kevanpi thek apot kachoro padosi kevangjilang arni kaprek kaprek lo kacharli asomar atum ta kacharlidun ahin ning kirung dopo pusi ning chethedamlo. Anparta kevangjilang arni Niraj Priyam Gogoi pen kacharli ahin kapaphrang anat kengkam kachejordun thekji aphan ahirjume pajirponlo pusi Usuka Tiripi Amei meiphu Bibison Teron pen kongchunbang Jitu Hazarika pen pangdakpon. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. সদ্য ঘোষিত হাইস্কুল শিক্ষান্ত পৰীক্ষাত দেনগাঁও মন চিনাই স্কুলৰ ছাত্ৰ নিৰাজ প্ৰিয়ম গগৈয়ে তেখেতে ভাল ৰিজাল্ট অনাৰ কাৰণে আজি সমগ্ৰ কাৰ্বি আংলঙক গৌৰৱ কঢ়িয়াই আনিলে। আমি আশা কৰিছোঁ যে অনাগত দিনবোৰতো তেখেতৰ যিটো শৈক্ষিক জীৱন ভালে ভালে যাওক, তাৰে কামনা কৰিছোঁ। আৰু সেয়েহে আজি তেখেতৰ যিটো কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে গৌৰৱ কঢ়িয়াই অনাৰ কাৰণে আমি আজি উচুকা কেন্দ্ৰ সমিতি সদা সঁজুতি দলে আজি তেখেতৰ বাসগৃহত আহি আমি সম্বৰ্ধনা জ্ঞাপন কৰিবলৈ আমি আহিছোঁ।